Long live, long live. Bubagra! Jai! Bubagra! Jai! নিয়ে এফআইআর পর্যন্ত করা হচ্ছে। কোনো দল যদি, কোনো দল যদি আসনে অধিষ্ঠিত হয়, তাকে কিন্তু সমালোচনা শুনতে হবে। সমালোচনা করা গণতন্ত্রের একটি দিক। একটা প্রতিষ্ঠানকে পরিচালনা করার জন্য সমালোচনা অবশ্যই দরকার। এটা অবজারভেশন, পর্যবেক্ষণ, সেখান থেকে আমি বলছি, সেখান থেকে ভারতের যারা শাসক হিসেবে অধিষ্ঠিত হয়েছেন, সরে এসছে। ধর্ম যার যার, কিন্তু উন্নয়নের প্রশ্নে ধর্ম, সেখানে ধর্মের কথা উঠবে না, সবার জন্য উন্নয়ন হবে। অনেকে আবার, আমি আর নাম বলবো না, অনেক পার্টি বলে যাচ্ছেন, সবকা বিকাশ, সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাস। এই শব্দগুলি মুখে বললে হবে না, এই শব্দগুলি মুখে না বলে কার্যক্ষেত্রে, শাসনে। Doyaram Para. Tini aro Doyaram Para Community Hall, Khumchak Community Hall o bangya sa borok dopharok, Bangla bai khe সংখ্যালঘু সম্প্রদায় hino, Kokborok bai khe bangyasa dophani borokrok bai tini kaisa hall meeting kha. O hall meeting, hall kupulung khlai meeting chwng khlai laikha. Borokni borok jotono phaikha, borok bo kok sakha. Kok sakha hwnkhe bwkha bai bwkha malaio. Hwnkhe tini kok samani bisingtwi, hall sabha khlaimani bisingtwi, chini thuruk takhuk tei bukhuk song bai Tiprasarokni bwkha manlaikha. Borok chini bubagrani naharmungno borok yachago, chini naharmungno yachago. Chwngbo haino borokno sakha, Bharatni Songbidhano tongmani, je raida tongmani, o raida bisingtwi khlaiwi oroni Bharat hani nagorik hisabe je manthai borok mannani, chwng borokni loge tongnai. Tamo hwnwiba chwngbo bangyasa dophani borokno wng tongkha, chwng thansa khlai samung tangnai, thansa khlai himnai, kaisani manthai, tei kaisani manthai, kaisani manthaini bisingtwi chwng samung tanglainai, kaisa bai kaisa borom rimani bisingtwi dopha bai dopha samung tanglainai, dophani manthaino chwng yachaklainai, chubalainai, omo chwng tini chini salaimungo salaikha. Oro hall kupulung borok phaikha, aboni bagwi borokno hambai rio. Tai chini je chini bisingo manjak phainai, oro tai mano zonal chairman, ex MLA, tai Achuklai ba achuk kok panja ba panda salaijakha, abono tei bahai khe salaijakha, tei bwskangni salo tamni uansuklaikha? Tini oro Doyarampara Community Hall o Golaghati Assembly Constituency ni Muslim community rokno twinai puila borok kuthum laimani ba luk kuthum panda o community hall o khlaijakha salsani program. Oro phai manjak phaikha chini EM Education Chittaranjan Debbarma, manjak phaikha oro District President Amrit Debbarma, Block President Rodesh Debbarma, tai chini Sub Zonal Chairman Suran Debbarma, tai Zonal ni Vice Chairman Rakesh Debbarma, tai chini Thuruk Bosong ba Muslim Sompradayni kotomarok chini oro bwrwi rok bo haino khub kaham boni tini participation. Belai kheno hom dodom kheno tini o program o borok participation khlaikha. Borok bo tabuk chini Greater Tipraland no support khlaikha. Belai kheno tongthokmani kok obo chini borokni bagwi nai. Karon chini existence ni chobao kubun nation ni borok rok phainai. Jebhabe tabuk aguk phaikha chini bubagrani kobomungo. Abo belai kheno significant, abo belai kheno important chini bagwi. Belai kheno borokno hambai je Greater Tipraland ma hwnkhe chwng chini existence tongnai, ebong oro borok bo tongwi mannai je Greater Tipraland ni bisingo jara tongnai rok borok oro constitutional borok je enjoy je khlaina tongmani je chwng manmani borok bo tongnai, abo chwng kaham kheno sai mano, kintu borok kubun phataro tongwi chwngno support khlaimani abo belai kheno chini bagwi kaham kok. Abono chwng bujiya nangnai, onek borok criticize khlainai, kubun bosongni borok.